The Chronicles of Ushbebe Live. No holds barred. Yadadi 22. I hope it doesn't scare you. Ladies and gentlemen, he's looking scary, but he says it's comedy. Please welcome on stage, one more time from the ancient city of Benin, he goes by the name MC. Strange na one two. Okay, una feel say na better money. Then so una no go laugh. Na Benin I come from. We no dey use ordinary eye take dey crack joke. I wan blow powder for una face. Miteri, miteri, miteri. Make una laugh in Jesus' name. Na the grace. I come here come help some people. Where those boys wey dey play Naira bet, Sporting wey never win since. Come take powder, make you take dey rub your eye, make you take dey see clearly. Or you be boy, you don dey do yahoo for 10 years, you never collect. Instead of Maga to dey send your money, na you dey send am provision. You need coconut. Break coconut for your Maga head. Hello, take. OTP. Go give that guy, give that guy. R&B, take. Take. Give that man. Where those girls wey relationship no dey favour una? Una relationship dey shake like Nigeria. You need apple. Where dem, where dem? Come take apple. Apple, apple, apple. Take. Dem don too break your heart. Chop the apple. Or you dey here, you be girl, your boyfriend no dey give you anything. Come take sweet, lick him ear. Just lick him ear, tell am say iPhone 14, e no go argue. Where the sweet o, hey God o. Or you be girl, dem dey chop you like biscuit. You need biscuit. You are a man, you come on time during sex. This one is called Akpolacha. Akpolacha. Oga, you wey wear fast cap like who dey sell ice cream, take. You too dey quick come, take. No shame, take am, take am, take am. I wan help you. Take. Or you get gay for your family, gay, gay. Na evil spirit, use water cane take flog am. If you know Bobrisky, flog his spirit. Take, take. Who know Bobrisky? Take, una flog am. Or you know James Brown. No flog James Brown o, because James Brown na cane already. That one na rope you go take tie am, take. Who know am take? Take cane and rope. After you don first flog am, my sister take. Is it your friend? Then tie am for sun. Put salt for body, na evil spirit. Flog James Brown. That boy na Ozuo. If you be politician here, you never win election once. You never win election for your life. You need this coconut. Just turn the coconut water for your head. Just say, "God, help me." Na God you need. Bro, do you have any politician in your family? You have? Auntie, take, take, but give and take, take. Roll am, roll am, roll am. Help am o, help your brother. Don too spend money for election o. Dem come tell me say Lagos here, my friend come dey advise me say if you wan make money for Lekki, say na sugar mommy una dey friend. I come say make I go friend sugar mommy for Benin. As I wake up, sugar mommy pikin don wear my boxers. I say, eh? And some Lekki men, why una no dey support una wife? Lagos men, una no dey support una wife business. Your wife go dey sell condom for VI here, you drive go Lekki, go buy condom. No, it's not fair. Please, if you dey here, this country don red o. Plumber, when he come repair my sink today, the guy, he want my beans chop. He say hungry dey beat am. And if you are here, you dey plan to buy motor. Any motor wey dem put gallon, run o. If that motor no kill you, na you go kill am o. My friend go buy Toyota Venza, 150,000. The motor no dey stop. The guy just call me, "So, Baro, I don buy motor o." I say, "Eh, so where you dey now?" He say, "I dey drive." I say, "You dey come house?" He say, "Na im make me call you." Say the motor no dey stop. I don call the guy. The guy say make I go turn round, make I call my compound people, make dem carry big big stone. Say if I don dey reach there, make dem stop. Ladies and gentlemen, good night. My name is MC Obaro. The Chronicles of Ushbebe Live. No holds barred. Yadadi 22.